Sì, non so la sola sei però... è un recidio, non so la sola sei... ah, allora sei però, solo sei... Vieni, vieni, vieni... Vieni, vieni... Vieni, vieni... Vieni, vieni... Vieni, vieni, vieni... Vieni, vieni, vieni... Certo... Non, non scopri... Sì... Vieni, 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 vieni... Top! Tu, vai... Un, due, tre... Ehi, ehi. 1 Salga, saque!